2019, sir. Tapos, nag-out kami ti high school kasi di agmang rugi di pandemic. Tapos, mabawal mat amin ti gitay nalalanit kada kung ti ko na DJ superintendent ag panunot kayo tila ko yung idi nagkakauna iso na panunot ni native delicacies ngam tila nailaw ide deti ukoy idi ta favorite ko ti ukoy adda bakit nga sunsurnada ki jechandan lawag idi nga kaya ko laon unay nga ilakot taawan ti aglakot kasi di tatan mabrok kami matidin at nagninatiran kami may parit mat amin nga lako mi din iso na panunot ko DJ inkwak inayong ko ti ukoy ide ta native delicacies maumamot ti estudyante 1 week lang nun agtalimpo agaw dam amin din iso nga napanunot ko ti naglakot ukoy ngam nakarigrigat pelang ide ta handa mo pela amo deti nga kwate mo pela ang tempura nga da gulay na ti adda idi hamot kay ti estudyante iso nga idi parwarenda kami awan ti pagsapula kon sir ta niated kumati balikas la 2007 nagyan ti yung high school kas la nagbali na kabalod iti high school at dijay kas naman idi rumara ko nagket agdadamo akmanon idi ma-renovate detoy naglako kami jeliko de sango ti balay medyo kalsada ijay nag street vendor kami alagat ti malakop pelang idi 100 200 hanggang 300 500 no piyesta 500 ano man nga income ko idi kwan at idi natay ni Father Duning adamot friend ko di idi nga naimas deti ukoy mo mangtad ka man ti ikwak man inti ikwak man diyan na tayo iso diyan na ramananda nag-spread diyan mesa-mesa mo tumemang sapul kanyak idin kan idi pandemic mo alakit aw makastrak aw mo sa bali nga amo kala kunuhan nga detoy impadpadas ko makastrak ak matilawag idi inka man ikan ni kastoy kaslalang tay previous mat ka tay pangtulong mat idi kwa idi nag-click mat iso nga apo ko in karigatak na tamot at into iso idi umeti taga high school in interview dak pandakid jay inta torre deti SSLG iti high school in interview dak permin sangit ko tanagad adu nga failures ti panagbiag ko amin nun kasi isot nagbalin nga say wakon ang ituloy ko iso nga intuloy ko kat punak ken apo Dios ikanak apo ti pagingkama nga ti hanak malugi ta amo yung ti ugalit na natulong ako re awan di awan ita ide hanak nga makapaginda kas de idi iso nga idi napatgan ni apo Dios ti wa ken talaga nga intuloy ko matlatta iso deti nga nagbalin mat nga iso ti naging kamak tapos inuna yun nakisa bali nga inte pagingkaman mabrok na tijay may tuloy iso nga nag-steady at timesa kasi da isot kinid daw ko isot nagbalin nga kuan nakasalbar ti amin nga problema ta na operarak ti diabetic at iso nga alan di magamot ba si ti panagbilin ko itata iso nga ni apo Diyos ti number 1 ganyan kan sipag at tiyaga nawan sipag maawan mati kwa iso nga inan sakser daytoy adamag ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganuti Alexander ti Hawaii ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20 San Pablo San Nicolas.